Belai kena hambai sini media rokno tinini sini o jaga kunjamurao kaisa sini visit no o program no rok coverage khaijani khaimani bagi tinobo kunjamurao jeng nukha miyao sini sikla rok khorok nei khorok tam khorok changke to jibio takon under treatment te khorok ni hingkai borni bumu asa hori jamatia bai james jamatia borok Cerai sikla ko khorok changkai 6 semester college pori tongo ge borok nogo rangpusa kri ni bagai phungni 4teo no ongkhorei u gario hatip bunyaro hariyo ta buinok tangthani ge gario hatip dana thangtani actively phaimani pore teo chatlang phaipurkai asumsa hakwagi bongni sakao hakwagi phaikyangka habisingo borok totally phobjagi thanga ge asakkai pathetic obostha kale borok thimano social media nugui bakhayok kha tang bang himala obo joton chini jaiti gusti kalaibayu engkai obo high condition nugui tini paile phano ma phaika borokni nokni borok malai na hinai ta parani borok malai lekha salaika borok bai kai thija ase বিষয় babakno engkai chini sorkarni theke je somosto amtui hotat nini incident khangkai tamro scheme tong abrok o jagani borok abo mademan khamaya obrno khoj khobor nanani nino tini phaimani engkai khub khamka belakhan kosto nakha boni thimani khorang ko khobor no khana titi edisine o disaster management fund to titi edisho kre engkai haipano obo exactly chini borongganang mdc utpol ni elaka bo treatment purpose bokse phataro thangjak bo phainai 16 tarikh phainai 17 tarikh nor phainai sao bo payment pore jeng salainai bo tamo khlaiei o duita family te khoroksa to under treatment abono rong phungkai tinta family bomti hai khlaiei o tinta family no mane chini TTID sin theke chuba chorima abo bo phaike jeng salainai engkai acha khlaio kisu mane kuno na kuno kisu jeng bo laimana nei acha khlaiyo abo chini MDC sai phaike jeng salainai ini ko o family visit khaina phaitani जोंबाय बाक्सा फाइटे नांबाय बाक्सा फाइटे दङ चिनि ओ जागानि लोकाल नाय दंनाय बनो गार्जेन खा नाय दङ चिनि बरम गोनां महेन्द्र देव बर्मा दङ चिनि फर्मर मिनिस्टार मेबर कुमार जमातिया जि दङ ओमफ्राय चिनि खुमलंनि आंबाय बाक्सा फाइनाय जुनालनि चेयारमेन बरम गोनां बिसराय देव बर्मा दङ चिनि आङो एलाकानि गार्जेन नङै आंनि काका आदि तारपर सुनि ओमफ्राय ओ जागानि भाइस चेयारमेन दङ चिनि मणिकर्णा चिनि सदर डिस्ट्रिक्टनि development secretary tongo chini naisa engka obai keno parani borok tongbayu o jaga engka obai keno chung nailekha nok ni borok malai lekha te program salai